rangklinga then som pangana chutia vahai pasal tha zal rangale rul mun pasal tha bolukate anin din chi lai chuan an thlang lama tangin rangkling o ngei mai hian pasal tha zal rang hei chu ka chan pual ani e ti ri an reta phut mai bolukan nang bok mo chuti khopa mi ma chon cha kani chuan kanin ma chon turalom alo ti ve boka ma se zal rang chuan pasal tha in sang marto anin thla dul ngai love kan tum chu kan titlang turalom rangkling katuk zal nuwa alu ilo la don nia ative chera bolu ka chuan wai indu dan a in mil don ange soifel phot ula mi bei tur jok chu thum in vor jok ang myang deu so zatian alo tia rangkling chu ron kal nai zelin za rang jok ma tak chuan atinga pasal tha phanchang za om tak ini ti ka ria ma se ka ngen lo chia ka dil hek lo che ka puala ka bei irem ti lo ni chuan tangtlang omlovin mi pathum te kanin bei angai don ti na ni ang phuba kalak na tura midal tum te chu kapal tlang zelang ativot araya vahai pasal tha za rang apon rangkling a thu soi tangin aril ru tur a riat thiam pui ve ta aniange animo chutianga phuba la tur ini chuan kalau thirang cheu tin a thut na nga ya bok chuan a thu thale ta rul mun pasal tha bol ukale riang tlang rol thar rangkling te chu anin din chil ve taran maile bol uka chuan nawa mi chau sal boka a mor I bok fello lo to tiang tin rangkling ngong zona chuan a han vei ngal zoka rangkling apo rang lutuka kun niamin bol uka dul zona a chem hriam hrai chu a vei let ngal zoka bol uka po rang lutukin nung lama a person ve zawa ma se rangkling chu ron theile ngal vatin a chem hlai hriam zat ma chuanin a ron bo ta buan mai le rangkling upon a chema lo in dangzar zarin an chem in khak chu a trek chuaya chutia van ukan anorta karenga chuan rangkling chu kopanga a bet don tamaya van ukala chuan rang zz na zz hian asa sok boka an bula thu za rang chuan rangki ma chu chesual ngei don hian a ria ma se midang lambik rangkling chuan van uka chemaron vaile chia chu asir lama lo person sanin chutiang reng chuan tuibur muam da omvel anin beita fata in sualan thiam don boka vahai pasal tha za rang chuan mu nom atikher mai anin bei redeu nu phei chuan vahai pasal tha za rang chuan rangking lo chol hadam to te khai railo te tal kalo in fiam pui venge alo ti chena rangkling chuan abul kan tan toa a top kan kharlo lo turalom alo ti ve boka a che thazok omlawa anin beile fe no chuan an lo chau tan ta dewa atirang vuta che to lovin an chem in khakri po a khat ta phar amai chuti lai tak chuan mi som rol vel riang tlang kholam pana ron kal he zal rang chuan a muta an mel en reng chuan lusei an nilo ti po a hrengala an lianin an sang khwau mai le ngal a mu tir phei chuan hring mi an ni a ring lo hiala an ron kal nai zela rangkling ale bual ukate hin beilai chu enin an zinga how tu ber niom takhian eng emo soin arak noka anaw te zinga paruk lo chuakin rangkling ale bual ukate chu feiki barin an tin ta thup maile zal ranga po rang taka dingin chet tho a han tuma ma se an how tu pa wokka arak le tuara mi pathum labang te chuan zal ranga po an ron hual vele ta hruau hriau maile lusei pasal tha te chuan mak an ti in angai na an hrelo khera mai rangklinga rol thar thin ter chuan feia ama tin reng tu fei chu achema chok mokin
chu pa ngong zora chuan a chem chu a han veile ta soka alubung per nol chu a thian te chuan mak ti takin an en ka hawa chu vele zal sang le bol ukate po che tho ngalin chung ron kal thar palian pui pui pul ther thur te nen chuan anin beita nuai mai le an palian boka an chaklom kher le ngala ma se lusei pasal tha khual kai mewa thang chuak te laka chuan an palen na chuan omzia anei thui te chiam lo aniange kar lawa pali lai an tlungal dera an ho tu pa chu kong laia dingin alo rak teng tung boka tuta le orol chua chung mewa ron kal thar palian le mul ther thur te chuan an han be vele tak mai zong zal sang le rangkling te chu an tol ta hon mai le rangkling a chuan chutia atol zoka an tang tamai chu maktiru deu takhian a han hoi chuaka bual uka mel reng a muta hau lo mai atluta aniange ti in leilam chu a en kol le thuaka ma se chung ron kal thara pali te ti lo chu tludang an om tlat lo kong thlang lam a hoi le zoa thlang deuh fe a bual uka man mo zeta atlan thalok hlok hi azumuta rangkling chuan zui mai tumin a ma chon mek te chu thei to pin a han nor let ve le a ma se mi pathum lain thi tha nen mewa an be ron awangin che tak ero a har khera mai thei top chuwa a be le meu chuan kong thlang lama tlan thaturin a nei thei ta ma se atlan tha bual uka a zui ni chuan chung palien le mul ther thur mi pasari lai telaka chuan pasal tha zal rang chu dam kho chuak zo donin a hrasi lo in sual pa chuan a ril ru a boi ta kher mai kong thlang lama zuan thlak chu an tum deuh zuawa ma se ni chia in a hrebok si lo pasal tha zal rang ala chu kopang lama a betlat boxia chuti lai chuan khwalkai pasal tha zal rang chuan ami beite beireng sungsin rangklinga chezia chu alo muvek tho ninge turane rangkling tlanro heng ho hi chu kalo dang thayang ipa le I u phuwa chu lange ngeyang che aron tilo lowa chu vele rangklinga chuan thutluk na siam ngalin phuba alak na ni khuwa alat lai lowa bual uka omna khuala a riat sa thian te thitura tlan sana phuba lak tum chu adu talowane thil dang ngai to lawa melma a han be tak mai zong a chuan arangin a chak boka mi pathum lain beiron ma se a chem hriam hroi chu a veilet man ve le zau thina nakina chuan chung palian hoin an beiron dan chu chikin a sir lama a person tanola a person nalama ding chuan a lo vei ngal zoka ma se mi pakhat chem vei chu ani tuan rang zet tan chuan thil lua ani love rang taka bum zoin adul zona tak asa thler ngal hoka midang pahni te po in siam rem ngalin rangkling chu sa fu nge tumin an chem sei siam ruang chu an vei zoka rangkling upon a chema lo in tang le zelin an ron vei rual le chia chu an pahnia chem chu a vei lama a lo khak per ruala avir zoka a chempo a vei ngal zok boka avir zo meu chuan chung palian pahni te chuan an dul domin an ril pot tur an hub betram shama zal shang po ral baya ton hriat nga ti taka melma te chan that don ve lea asir lama person zoin melma te chuan a rualin an bei thailo pha thina ma se beilet na hunero anei thlot lowani chutia palian hoin an beilai chuan alaya ding chu a nung lama tangin chem hriam zathian a ngonga tak aron fik takmok maile chu vele pakhat zok chu inherin an thian pa ngong fik tu rangklinga chu a fai morzum zeta chun tlang hroi tumin a fai chu aron lek zowa rangklinga a chema lo khak perin palian fai alak let ma chia chuan a chem hriam zet chuan chu pa dara tak chuan chem puitlum mok khopin a han sa ta chok maya palian chuan a do zo lo kher mai
a thing thi noka rangklingan a chemalak le chuwa a ngonga a han chok le mok mai zong midang ladam te chuan mak an ti khera mai an ho tu pa ber chu eng emo soin arak le noka chu vele anaw te zinga dam om chun chuan an pahnia bo ruakin a thei top tak mewin a kuwa bet ve tatlat mai a palianin a chak boxia duangin an the thlangal mai thei bik lawa zal ranga chuan mai che chuan a khatia mi han bei chu ni ti in a chem hriam za chuan chu pa ngong chu a zai ta hroya a thi tur chu a ke khong deta rangklinga a hoi kual meu chuan an ho tu pa chu tlan chia in fing khat om vel zatal ha hi alo tlan man reng to a an mi tha te ruang chu ngun thluk zathian an ena an la mu ngai lo hring mi an nia wang chuan mak an ti khera mai an mai fang chu dang deuh ma se hring mi nge an ni si ma se an ma ni a in mulphur an nga zok fea tin an thuam no po a hlai bik hle ti an hre thaya an thuam no te chu an hli sak veka za ranga chuan rangkling an thuam no ngot po hi puan lapa man tham zet ani hi mole ma se du'a in apan deuane hetianga puan de nuam hi kalam hrengai hau lo mai ati chuara rangkling po chuan makti mel zetin an palian reng ruang hlom kera mai ma se tharumero an nei chete lawani hi khoi lama tanga ron kal nge mo an ni don le kho chak lama la poi ho lir anom sia tin keini khuwa le heng lai ram te phei hi su kho chak kan hlat le ani sia alo ti ve nuwa an thil lak du turte an lak fel nu chuan zal ranga chuan khaile ikal tong miang ati chuan rangkling apo in thazo zetin ading ve ngala kal han tum chia chu an pan tum na lam ain ang le tatlat lo mai zal ranga chuan rangkling zui le itumem ne ati khola rangkling chuan o ti chawa lo changin rangkling phubalak ichak je chu ka hria thiam pui khop mai che ma se tu nari chuan zui tori lola athat karinge kholamin min ngai tu hle dona keima ni wangin ruwa man na ran an siam hial karing to zo kane za ranga chuan ati dapa rangkling chuan ani a nu chin chang ril turin lowa ho tala kein kalo zuyange tin kalmai hi atuma chuta zet chuan khwal kai pasal thangai dan ani tabik lo ani ange rangkling rol thar mai ilani ti is e mang chumo kei hi in khotui tlan ni lo mai la kan lalin in khuwa ven him pui tur chewa amitir kani pialama isom na tel ho lovin ni zana itlan chuak lai ka mu che khan ka chia le thariat na in karon zui ve ta che ania khwal kai pasal tha za ranga kani ve ngai sin idu ani chuan vakal ta pau che hei chen ka zui to che a tok ri e ka ti chuan du tok ri mai tur ini veinen idu athule inule in lalfanu nera chuan dam takin le ati kaloti donia ti in ain her vuta le hoi maplovin akal tanal nalmai rangkling chu ading ngoi renga chutia khwal kai pasal tha mewin atong khum tamai chu azakin ain thiam lo ve ta hle mai renga tin pasal tha phan chang thu don thiamen kal lo tura du chan anei nge aring bokane phubalak chakin bol uka chu zui du hle ma se pasal tha za rang chu azui ta zoka hriang tlang lal sai ngura lal ina chuan lal le upa te baka wal upa mau khela le vahai lal fapa te an thu thapa lal sai ngura chuan kan rangkling ale pasal tha za rang te chuan bol uka chu an zui ani ang mo engtia han ti tur nge mo ni don le thu ke udan tur ria ta har hle mai ati chuara midang te chu an ngoi thapa ruwa man na soi tur an van lom khera mai nakina chuan upa pakhathian lalpa keika ngai dana chuan heti ngota thla thlamchi ni in ka hrelowa ni zan lama
kan tlangwal ten luletin an zong to a an mu zo lo ani a su wangin tlangwal som rual tirila phim khur takin rul mun kholam pan ve ngot mai se kan pasal tha te hian ngai sak tu nei lowa an lo in ngai pal hlo dange ati chuan hai tlang lalfa pa alo ding ve vata lalpa pasal tha zal ranga hi ka khre chianga zon ni chu adu ho lowang tin khoi muna po kalse ngai tu om ani karing lawa rang tling anen ani phei chuan keizong ka ngai angam mia mai ani tum khat po hetiang deuh chia hian tuna pasal tha ka ron hruai te pani nen hian an pathumin an bo daya wal rual ten an thei anga zau zongin an phi buai na samaya ma se ni ni nu a thimpialin an ron hole ta ne sumi tum po chuan angai dan ani lo le renga maro chu kapa lalsang hlayan tiam taka athlem nuin pafing var tak alo ni bok nen anin thlem lung oi thei sha mani kapa lalsang hlaya phei chuan pasal tha zal ranga kal du lo na le a him loe ati china kal lui chu ma nilu zuar an ni e alo ti hial renga sin chu wangin i zong du lawang u an ron let le nge in karinga ni maro chu eng tiangin nge an ron let don hriatani lowa ralin an ron ho don nge lo in rin lok ero aswal tampui lo via wang ati chuan lalsai ngur chuan ole chutia pasal tha za ranga hrechiang tu berin nati chuan kan rang tlinga po pasal tha te zinga chiar tel nilo ma se pasal tha naran ta na el phak lo ani thawa an ngei tu om lo tura inga yang u ti in zingkara an thurel chu ati to ta pasal tha ai bo ka po bolpu in thei top chuwa a en kol nu a khosikin a thla ta boka tui takin amuhil siaya valupa mau khela chuan a om chil hi ani bere rang klingale pasal tha zal ranga te po an kal sakhera mai zanlama in bei chaw ani baka palian ho nen anin beile hrep kha ania an ril atamin an chaw ve chanta a zal ranga chuan kong sira chang el kung chu sa thuin alai mu no a thai to bopa chang el lai mu no thai pa in an kal zela tui omna an thlen vele an thu chol ve taria rang klinga chuan nichin khan inu le lalfanu ti kha i soi ritlata ka hriat cheni a hantia za ranga chu akisuka rang klinga vek chuan lalfanu i soi tel na chan kha enge ni angle engwanga soitel nge ini tin azot ta khola zal ranga chuan rodonga zotui thiang fim ka dot khulin a mui chu a han tuile puata chuta le ranking zirbel tur le riat ber tur ilanga khera mai mania lalfanu izuk mu chu angot dana khan thudik isoingam lo ani khatro ati khau mai rangklinga chuan mak ati khera maya engtin nge sal ranga chuan thudik alo hriat thei bik le tin angai tu ta newa pasal tha zal ranga vek chuan rangkling khamini khan rang than nunin kanau te pani nen fe puya misoma kan kal ho ta ne lalfanu than chingi khan a thian nu rang than nu ni a om don lo ti kha a hresa ngei turani suti chunga a thian nu te ina kalatum le khomi te hmuwa em phura kholung do lam apanta kha khomi te bum nan thaviau ma se kei ero min bum ve tlat lo a chan chu rul mun walte khan lung doa an mana nangin abul lokatangin rul mun ho iron ve chho ve thunga tin lalfanu na sham thok ngai lo kuta khan phuarna hnu ma engma a om lo ane phuar ani si lo chuan khoya emo abiru ti na ani ang tin khochung iron lu nuwa engma soilowa ilet le nal ka mu che khan zon buaya ngai don lo ti ka rengal bokani ati tamaya rangtling amak ti mel chu mu nom tham khopin ameng phar on ona chu tiang zong chu engtin nge i chui don thiam zok le ati hial renga
zal ranga ero le lam hoin veibel atan mola rangling uang pui chang suila mi ten khual kai pasal tha tia min fak derna phena hian eng emo alo om ve reng thina sin bual ukapo kha a huai sena in sual a thiam baka mi ril ru ne thei tak ania an khuwa a chuan laldu sak a lo in avok lal len nge yang alo tim maya rangling bok chuan ani le engwanga zui zel du to lo nge ini atile ta pasal tha zal ranga chu angoi deta rangling a mita tak en kalin rangling kei chu ni ila kan khoram thleng chol tak tak man lawa ka in tir nuwa che I ril tram chaw to nuwa du thalin ilu kalamai podona ne chu lawa kan khomi te fe konga ka hruai nge chenga mi pa ral kai thei fe chuak tamna zawa in lu tir che in kan lo bei ron to mai don che ne atile maya rangling chuan pasal tha zal ranga chu malbeya po khopur lo hle ma se a thuak fim zia a riatin angai sang thar khera mai zal rangan vaibel zuk zo chuan kholam panin anin chir chuak le ta nakina chuan rangling bok chuan pasal tha zal ranga engkim I hrethiam thawa han soitlang tamayela in lalfa pa chuan kan lalfa nu chu hlotlin nge tumin alabir tluk anisia engtin nge iti don le atile ta zal ranga chuan engtin ma katilawang ka in rol na tur anilowe alo tile ta then mai ani chuan in lalfa pa chuan engma ala hrelo aniang mo ranglingan atile chuan zal ranga chu ading deta rangling kan lalfa pa hi paril rutluang tak ania he thu hi a hriani nga chuan kan ho ngal nal nalang ani nen engma buaina in nei zui lawang maro chu in lalfa nu tan zok hian aza thlak don e ma chu wanga engma la hril lo mai kani e ati takhola rangling chuan an thu om vel dan chu mak ati in pasal tha zal rangan engma asoi chuak lo chu alom khera mai chutianga ti pa zela kalin sukchen zeta ni aliam don ruaya khuwa an lut ve ta khomi te chuan an lo en du khera mai le ngala palian ho thilan lak sakte an hriam hrai an lak sakte chu mi pui tef mit fuk na ber hi ania lal sai ngorapon leika puya tangin alo moka chutia apasal tha te ron ho ta chu khomi pui te pon chin cha ngai venin an ron kal khom tuka lal sai ngora terin pasal tha zal ranga chuan zan lama anin bei zo atanga soitanin palian ho an bei dan te rul mun pasal tha bual uka atla chiat le tak dan te a soita para mi pui te chuan ngai nom an ti khera mai sang than nu ni po mi pui zinga chuan ading vea lalfanu than chingi ero leika puya lalfa pa nen an ding tlang ve boka mi pui kara engma soile ti arem silo mi te hriat lo dan ber turin anin mit meile ral thina pasal tha zal rangan thuwa soi zo chuan mi pui te po thin darin rangling ale zal ranga te ero lal sai nguran lenglu tura asomangin lal ina chuan a upa tenen an thu thapa lal sai ngur chuan palian ho in ti kha tu tenge ni angle eng ang mel pu nge an ni hring mi an ni ve tho zongin chu tiang mi chu kan hriat ngai an ni silawa eng tia heng lai rama aron tlalut ngot nge an ni ang ati chuan angai na an hrelo tlang kher mai an ngoi tak thap sia chuan lalfing lal sai ngur chuan angai na sia kan om lo ani ange tlang au pa hriang tlang khomi te zinga upaber awang lai puwa kapa beng ber lian chunga pa kha zuk kote khai anin angai na hredeu da lomo a hantia tlang au pa chu atlan chuang ngal nala rei rial lovin lian chunga pa patar to takhi tlang au pa chuan aron kai luta lal sai nguran thutna ko mu watin lian chunga pa chu athua lal mevina mi han ko ta ka chuan
ka tu le fa te hian lalpoi pang an lo tok ani em long chumo ati khur bewa lal sai ngur chuan oza va hian thil poi pang tok la love i wang laya ka pa beng ber inia hetia i lo chak lo tak nuwa ka khoriang tlang ro rel na mi chol san nu hian upa thuak phim le ton hriat nga kan mo thin le a tuna kan thu khel laya po hian angai na hriat tlat lo kan neya kan ron ko tir tamai chene a han ti dapa lian chunga pa chuan chutia keini ang ton le hriat te kan lal ro rel na mevin in tangkai pui don te chuan nilenga soipo kan nial nang le ati khur le bewa lal sai ngura chuan pasal tha za rang ale rang tling aten palian ho an mu chan chin chu a soita a lian chunga pa tarto tak chuan amit a ching diara lal sai nguran a soi zo chuan a o thian karin lalpa tuna imi soite chu riang tlang kan kai tira in la no pan zol de ulai khan tum khat chu kan mu to a kho chak poi ho emoti in kan tong sual hle nge a ma se kho chak lam mi ozo an lo ni ho lo maya kho thlang lama om te zo an lo ni keini lu sei te aya namro pui zo khe an ni nge a an tamin aral thuam an nei thasia keini tan suan han bei vak ngeina an om lo ani tin an sual thiam ema an thu kan zom lo lekani chuan min soi sa hrep zel mai boxi chu ipa ne na kan ton ani a to pa chuan ipa khan remna sa ui atan puya thanglama tlang dur khup ninga kalvel azeta hla son an om ni omin kan sia an om na tak chu kan threbik lo ani ni thum kalvel azeta hla tuimuang lui khu remna sa ui kan tan na mun chu ania ipa sai lo lian anen khan kan kal nge a khulai khu kan ram wal chin po ani khang kan soi ho kha ipa nen kha chuan thlang korwai kan ti bai thina remna sa ui tan pui ni maila engmi nge anni kan thre chuang bik lo ani ati dapa tikhan rang klinga then som pangana kan lo chir zo vele ta